Yes, you got it right. 35,000 kwacha only for 3 times a day during prime time. Nothing beats this offer. Call the numbers on the screen for all your advertising needs. Mibawa Television wishes all schools in the country a safe and productive term as schools reopen. Anawanga inenda kula ndiye ndilina mfunso kodi ndikuchiteni chani kuti musadzaiwale moyo wanu wonse chawalamu tanena ine ndimafuna murandipezera runkazi ragogo ndidzakhala naye kunyumba konkulu amakaju ine ndifuna ragogo mundipatse nyumbani ndidzakhala imandisangalatsa kwambiri Shamini ina gogo ndimafuna nditakhala memba la mazimu ndiye mukandilembetsera mwana wanzeru inde kumene kundiye kusankha mwanzeru ndi moteteza moyo. Khalani anzeru ngati Shamini. Pitani mukalembetserero kuti mukhale ndi thandizo lopezekeratu. Ku Blantyre pitani ku maofesi awo omwe ali mu Mazim House kuseri kwa maofesi a immigration olo ku clinic yawo yomwe ili kulimbe kukanjedza pafupi ndi Artmark Flats. Ku Lilongwe pitani ku maofesi awo omwe ali ku area 11 opitani ku area 43 Mediclinics. Mukoza kupitanso ku clinic yawo yomwe ili kuseri kwa Lingazi Inn. Ndipo ku Mzuzu pitani ku maofesi awo omwe ali ku Katoto mu Grace Building moyang'anana ndi Reserve Bank. Mazim, bwenzi lanu lenileni losaona nyengo. Amuna ndini wasati temwepo mzika panga zanuko ndiye mukanakhala nzeru bwezi mungulisa mwana uyo ali ni mimba afuni ndizili tomu atachoka ni apena kusa bwazawo akuna misa tiona akuna misa akuna misa iweyo ukalijocho ndoka iwe kwanza ndewe ndoka tufusa iwe kwanza ndewe ndoka iwe zaino mandizwa mbubulo asa ndikuti zaino mandizwa mbubulo ndoka uvula ndikuononge yona ufuza ndewe uvula ndikuononge iwe ufuza ndewe yes ufuza ndewe yes iwe boyo tena kuno unakondera chani ama kunena unachita kukakamira zobara mwei kodi bwana ukita kusika kukonga nyumba yako yeye kufuza kuti ukita kusika kukonga nyumba yako kumapumula nyumba bwana kumapumula nyumba bwana ukuna kima iwe Usaka mbona ujina kwa uzi. Ufuile wewe. Sana kwani sio mrefu. Nyumba hiyo ndiye inetu kaya bobo ama kutuma. Usabuli kwa mwana bai wako. Usama kule kima. Iwe tu katika maswala iwe. Iwe ni mizia mpali wewe ndikakusia kwa ndika kuonelea. Ndipo iwe yeye. Iwe. Ukalimba na jini mpaka nikubwedeleza kumene unali. Nikubwedeleza kumene unali wewe. Unapitilia wewe. Unasema kwako panwe. Nisuko ngati ndikali pale. Zipita kundebelani. Hapo kusaka bwana wauzi. Mungu saka ni za chima ngatora ni jo saura masaka ni za lupu ngebe. Na nchidwe wewe. Wauza kwa mabwele. Ndiye tembele kwa ndiye neno. Kabana uziwe kubelele kwa wewe wapi wewe. Usiwe zaidi bwino. Ulipatipa. Imabia imapopo. Imapopo sasa. Kangani kangono mpaka mfuna ndialuke.
Bwanji kuwira nako sekusoma mva. Ine? Opulene? Iwe sopule. Ine? Ai mwana kwitsa. Alakwitsa? Iwe sujona bwera ndifumulani uja kumakamba nkhani yoti mwana wanga. Iwe si mwana wanga iyi. Kuna yayi. Na wangu ndipanga ganyu. Anopanga ganyu nda. Fumulani. Chigero cha bambo wanga ndicho manga ndi makana ngusima. Iwe sizocheza. Makulu anga ndi nawo. Iwe ine ndi bambo wako. Inali ganyu. Iwe nkapangira nje zimenezo. Ndalama. Iyo. Fumulani ndi otani. Bani basi wachipinja. Bona. Nisaje sana yireza bwana. Kangani kangono mpaka mfuna ndialoke. Je. Tabera. Ndakula kwila ndichiani. Iwe tanduze chilungamo za mwana. Tanduze. Wapo. Anthu akubango ndinamiza ena apena kudzowa chilungamo kweni ndiwo. Unduze weza mwana wanga. Ndi makamba za break iweyo nanduze za dzina lina mwana wanga. Dzina lake ngeni ndi nani? Ndipo ndikufuna mwana wanga. Ukudziwa ndiweyo. Wapo. Ndikusiye kuti cha. Ndikusiye kuti cha. Iwe ngati ufuna kuti kangati khozo kanga. Wapo. Ine ndifuna mwana. Iweyo kubisa. Tandisiyeni. Ndikuti unduze bwino za mwana. Unduze bwino za mwana ndikuti. Iwe, andura samango ndipusitsa ndumandijera ndirama kumatani. Ndikuti anthu akundipusitsa ine chifukwa cha iweyo. Wapo. Amuna kocha. Ndikuti iwe. Za mwana anthu akundipusitsa. Palibe sozoti mwakuti ya. Iye uanduza kuti ndikukhonze nikuti kunogo. Asali pale kwa mama. Isto musadandaule ya. Ino muzizi ya ngane. Tabu. Zose zikuchitika. Okay. Sadande. Berani. Iya. Tapani umo fursa. Tapani fursa. Oho. Cian babini. Pondan. Yanganan. Berani. Osa opa yayi. Dizimene ndabu zibe. Che. Pangono. Zendani. Limene ndabu zibe. Zimene ndabu zibe rusana ndaula ya. Che. Limene tauzilibwa kuti tidapanga chocho chito yabwino kwambiri. Che. Limene tauzilibwa ndakumizimu mwamba kuti ndena kupanga chito imeneyo. Che mutape pusaro osaopa kunuku ndimene tauzilibwa kuti china chili chonse ndikukukazingirani kuno chilani apa chipake tapani muzitire pamutu pamene pote nyali ya fitu usiku. Very good. Bwerani. Kana amene ndikukwasa nawo ni tili kulupya. Tikukwasa ni tili kulupya. Sisi mayo. Ana wanga inenda kula. Ndiye ndilina mfunso
kodi ndikuchiteni chani kuti musadzayiwale moyo wanu wonse chaulamu tanena ine ndimafuna murandipezera runkazi ragogo ndidzakhala naye kunyumba konkulu amakaju ine ndifuna ndo agogo mundipatse nyumbani ndidzakhala imandisangalatsa kwambiri shamini ine agogo ndimafuna nditakhala membala wa mazimu ndiye mukandilembetsere mwana wa nzeru inde kumeneko ndiye kusankha mwanzeru ndi moteteza moyo. Khalani anzeru ngati Shamimu. Pitani mukalembetserero kuti mukhale ndi thandizo lopezekeratu. Ku Blantyre pitani ku maofesi awo omwe ali mu Mazim House kuseri kwa maofesi a immigration olo ku kliniki yawo yomwe ili kulimbe kukanjedza pafupi ndi Artmark Flats. Ku Lilongwe pitani ku maofesi awo omwe ali ku area 11 opitani ku area 43 Mediclinics. Mukoza kupitanso ku kliniki yawo yomwe ili kuseri kwa Lingadzi Inn. Ndipo ku Mzuzu pitani ku maofesi awo omwe ali ku Katoto mu Grace Building moyang'anana ndi Reserve Bank. Mazim, bwenzi lanu lenileni losaona nyengo. Udodamia. Yago. Unalipo. Unalipo. Unalipo? Unalipo pakumupa. Hai, muzimamu. Muzimamu? Muzimuta kwa kumangu enda ukutani. Basi. Mangu kalabe muzimamu. Ipora sindu kuona bwemene. Pakumupa na sindu makuona. Nde mizimu. Ukale kunori umakale kuori mwazi bale yako mwandani yako. Basi. Mangu pezi kabi pali bosi. Mangu pezi kabi pene pali bosi basi. Basi. Cholinga chako nchota. Ine sungati ndi cholinga sungati. Ndibe. Litwago. Iwe umatu kama nenda mecho kutanthauza kuti ulibe pakhomo ulibe cha. Ndinapo. Koma zochitika. Zotani. Ineto agozi mezo mandipanga thingwere panopa. Zikumandopya kwambiri. Ndipo zimene akuchita izi kuonesa kuti akoza kundipha ndithu zeni sopano. Thingwere mwe? Akundichita zinthu zambiri zankhazi. Mukumbukira ndakhala ndikumakuza pa. Zimene akumachita thingwere panopa. Amalikebuso ndakhala ndikuwafotokozera. Zonse zimene zimachitika zinthu zimene zikundichitikira ine. Kutanthauza kuti iye pakhomo pano ndipake payekha. Akumatiro kuti iye saina kuti azikhala nizukwa pano. Akumandoona ati akumandiwaona. Ndakufotokozapo zambiri mbiri zimene zikuchitika. Sizona. Ndiye ine nkhaza zimene ndalandira ineyo zambiri zapo moyo wanga. Zaka zambiri ndakhala ndikumego chako. Kuti sone zikhala ndikulimbana naye kuti ndibwezere sindikufuna. Ndikuti nonsenu. Amayi anu amene adabala inu onsewo kuti kundida abereka ndine. Ndikuziwa zimene zozo. Kuphatiriza ndi malikebu yemwe. Anoje ndiwanga. Ndikuuza anachoka mimba mwanga. Ndipo adayamba ili langali ili. Zona. Ndiye mukamanyonyotsolana. Sizona. Ai. Ndifuna nimeona kuti ine kuti ndizilimbana naye kapena kuti ndibwezere. Sizikhala bwino. Mwaona? Ndiye ndanguzipasa ule muti akuli mwina zingoenda ita. Ndiye ndikuuza kuti nonsenu. Khomo lanu ndili lino. Palipo sankhana. Ai. Ine ndine gogo wa. Osandiopa. Aliyense akujadza ine nyumba mwanga. Ndecho nyotsolana ntia. Akumachita zimene chomwena mbweyo. Ndiye mwina muyankhula. Amene ujalibe poto. Kuti ndimuyankhula alibe poto. Kuti ndili poto ndine. Kwasi ndikuona bwino iwe pano pai. Chimene chikumatipangisa kuti zamapezeke pano. Ndi chimene cho usamuope nonsenu. Kuti kumuyang'ana ine. Ndeso ngadabwe mabwelebwe awujene uyitsokonombwe. Kuti kwatsokonombwe. Inu amene ndakuwerenga ndidzukulu dzanga. Ofuna muthandizane ni ufumu wandani watsokonombwe. Muthandizane. Kuti iye uchandithu akhale mfumu ndithu. Chifukwa payekha. Ai. Koma inu ndiwo mutsogolera. Chabwino. Ndakumva ndi basi. Ndiye kuyambira lero mukhala ana okondana. Mukhala okondana. Chabwino.
Ai muyankhule ntambwere. Ndi muyankhula. Mukusawa anatila alibe gawo kwa ine amene ojayo. Wakala kundimenya. Alibe gawo kwa ine ndikuti kundithamangisa nyumba. Kodi kundimva? Ndikuti alibe gawo. Koma nonse komulano ndili lino. Uthandizane ufumu umene obwera mtsono obwe. Ufumu umene akutenga pano. Uthandizane, mutsogolere. Chabwino. Kuti ajafoke ndithu. Ifo ine mukapanda tsogolera sizikhala bwino. Mitu ndinuwe. Maswera go. Ndaswera kainu. Ndaswera. Anzukwa maswera. Maswera anzukwa. Kodi kuti icho ndicha? Cha? Icho ndicha. Kodi lungakalamba ndikufunsa funso iko ndichani? Ndikufunsa usandingalipire ndikufunsa. Chanu cha swani cha? Chanu cha swani cha? Chimeji manjacho kuti wawe chilenga kuti. Chizicho. Iyecho. Iwe. Eno. Chanu cha swani chani pano? Katundu wenewe. Sadi hey. Koma uyu. Mundibwereke ucheni. Mpeni. Mpeni wajani? Mpeni. Mundibwereke. Nane solo lero pali chauri. Kuzenga wako nyuma mwangu. Mkwanga. Ndakulandiratu. Chabirafu. Ine to maswali wenji. Malingana ndi diro ija. Ndikudaba kwambiri kuti nungu chokera pamene paja mpano udzafika panopo kuli zi. Ndi urine ndipange bwanji. So afu mukamati kuli zi. Murantha zote nchilo sikugwirika. Iwe pamene paja ndi pano. Nda kutumira moja, ndikupita kasungu, wapita kangati ku kasungu. Sikabi ndikawiri to. Ndi pamene paja mpano kuli zi palibe chimene ndikuchiona ine. Fo inezo kundivuta kwambiri. Chimene ine ndikuchifuna kwambiri ungotibwezera ndama zanga zicha. Afumu nkhani itu ndi process. Ukati uri process ndantha zanga. Ndi nkhani yosafunika kuipupulumira, ndiyofunika kudekhera tu. Sono muuthamangira kuti yayi ndrama ndibweze ndrama zake zi. Iwe ndoka. Ukati nkhani imene ndi uthamanga kwambiri. Ukudziwa kuti pakati pa moyo ndi imfa ine? Lozi kubwera. Tsokono kubwera kunyumba kumadza ndivutitsa. Ufumu okhala wa ine. Afumu. Apa pandifuse. Chema ndifunene kweni mufuna nkhani ndi ipange pushi kana mufuna ndalama. Iwe ineyo ndalama zanga zachuluka. Nakupatsa lero yamba 70,000. Wachiwiri 70,000. Ngati 140. Yes. Ndalama imene ngotenga kundipatsa ngasidzukani. Chabwino. Tipange chonchi. Ine mutantha zoti ndama ndikubwezera 140 yonse. Ndimene ndikuifuna 140 yonse. Kutantha zoti ufumu simukufuna. Ayi, sizigwizana nzimene zozo iya. Angasi mukutantha zoti ndipite kwa sing'anga. Ndikamuza 150 je tibwezereni 140 tibwezereni afumu nkhani ya ufumu ayimika manja sakuitati. Iya ndimene mukutantha. Ndikufuna ndalama. Chifukwa ine ngati mukusankha kutenga ndalama ndi ufumu simukufuna. Zonso tipange chonchi. Ngati ine afumu kunena zoti mukufuna ndalama. Nkhani za ufumu iyi kweni kuikuka ikisa tipange chonchi. Ine sindingagwire ntchito kwa inu ulere. Nane murele sema ndalama zanga kuti kodi nkhani ya malipiro anga ndizingati, gratuity yanga ndalama zingati, zanga za pension ndalama zingati, kuti pa 140 mufana ndibwezereniyo ndikatenga mwasandi ngongole zingati kuti mundibwezere. Chechambacho chimenecho wamva. Apapa ntchito ya ine yo bodyguard yati inu yofumu kati ino bodyguard ndikawanda palibe niti tiwerengeserane kuti kodi nkhani za ine za malipiro zine mandidula ndizingati, za pension zanga gratuity ndibwanji ndikatenga mwasandi ngongole zingati kuti mundibwezere. Chechambacho chimenecho wamva. Kodi usule chamba iwe? Afumu ndinkhani pyo kuti iwe ungamanifunsa zimene zezi iwe. Lero ino mukuti ufumu simukufuna. Ndakuza chonche ne. Ndikufuna ine ndalama zanga usati ufumu ndini wachikhalira ndifumu. Koma sukundithandize wewe ya. Afumu panopo mmene uli ufumu musauka kamiro uli muli nawo ya. Mmene wanduzira sing'anga ukuku akuti ufumu panopo akatengera maswera akulanda ufumu. Ndi mukuti so tibwezerane makobiri ziyendapo apa. Ine kuti mundione sisi mita pangene ndizopsya kwambiri. Inu kudambwe munamba mwapita kudambwe. Amapita Kristu umene kwa. Ndiye so pano sing'anga mukakumana ibwaji. Poti sing'anga kumene kwa wakubakata kwera zinyanga mukakumana ibwaji. So mukundidereni munthu ndikuma ndizopinga kwambiri. Mukenze mwantu ndwaje. Afumu. Chopa no. Vuto ndinuyo. Iyayi. Nakasema kuti yatigawari yatigawari. Palibe chopasana makobiri apa. Iye ntima ngasuli mmalo. Akaka uganza ngati zili choncho apapatizani mwana. Afumu. Choyambirira. Tizani. Apa ndipene mwayankhula. Ngati mukazava apa kuyankhula chikulu, apa pene paonesana kuti ayi awande afumudi. Apa chimaganize na afumu. Ineyo ndipaseni nthawi. Manivesa? Ndipaseni nthawi. Ineyo musadandaule. Chifukwa tikapanga zovundula apapa pachizukire ufumu tiuluza.
tikauluza mutavutike kwambiri ndini chifukwa iyo chafufuza apeza kuti musemuno bodyguard wabwino nditendeka wabwino koma tiwa mphamvu okhulupirika ndiye mutapeza kuti mutuka mbomamo ine ndipeze tatengedwabe bwanji tonse titengana pano tizikale manandolo kuti ndikuzanitu chifukwa kuchoka kwa ine kwa ufumu ndiye kuti iwenso ntchito yatani yata ndiye tipeze titengana pano tizikale manandolo kumuzi mulotitichokamo sono sumba kuti mwakumana ndine iya tibwezere makumi mwakumana ndine tibwezere makumi achiswati nzeru zabwinotu uyu nkungopha basi afumu siyeka ukasungu wachera ndondocha ndefe tiyerekeze kuti ngamwala ndikuphasa uyu sigwira kuti uphamwala omukonza basi vuto ndoti kapena iwe sukwanitsa uzanzako kufako twafa koma zitamuphendi ndondocha zacheredwa kale manetwork pano tikuna pano lili pa 4G network paziti sikwamasewe datu ndi akuluakulu apwetu agule afumu apapa kufuka tideke tisapupulume ya ndakumva sono mukakhuzumuka inenso ndikhuzumuka kwa mukandipupulumira izi ndizinyanyala izi ndakumva ana wanga inenda kula ndiye ndilina mfunso kodi ndikuchitiyeni chani kuti musadzayiwale moyo wanu wonse nchaulamu tanena ine ndimafuna murandipezera runkazi ragogo ndidzakhala naye kunyumba konkulu amakaju ine ndifuna ndo agogo mundipatse nyumbani undidzidzakhala imandisangalatsa kwambiri shamini ine agogo ndimafuna nditakhala membala wa mazimu ndiye mukandilembetsere mwana wanzeru inde kumeneko ndiye kusankha mwanzeru ndi moteteza moyo khalani anzeru ngati Shamimu pitani mukalembetserero kuti mukhale ndi thandizo lopezekeratu ku Blantyre pitani ku maofesi awo omwe ali mu Mazim House kuseri kwa maofesi a immigration olo ku kliniki yawo yomwe ili kulimbe kukanjedza pafupi ndi Artmark Flats kulilongwe pitani ku maofesi awo omwe ali ku area 11 pitani ku area 43 Mediclinics mukoza kupitanso ku kliniki yawo yomwe ili kuseri kwa Lingadzi Inn ndipo ku Mzuzu pitani ku maofesi awo omwe ali ku Katoto mu Grace Building moyang'anana ndi Reserve Bank. Mazim bwenzi lanu lenileni losaona nyengo. usati bwanja gogo ndikukufusa kuti uchokera kuti iwe wangotuka mama wapano endalapita mama watule chii chosasagwira ayi pakhomo pano nangapanda tembwerembwe namene wandipikira phala pano agogo tembe mwanamba ndikunena zoona iwe kodi kutakwana nithazika agogo unandithazika ineyi ndikani ndinopa kuti ndikuti unandithazika agogo ukandiwapeni ndinali chilombo iya ndasuka mbale ndakolopa ndikuti ndinali chilombo chili chonse pakhomo kunyamuwa simunapeze phala inuyo ndaniyo simunapeze phala nyumba ndikuti phala waphika tembwerembwe inu ndaphika ndine thembayo mwanamba kukhira mapotani pakhomo pano iwe munamba mamuzo thembayo mwakuphikira ine ukuduza kuti yachepe pene iwe watengayi agogo sizigwirizana iya ndikuti yachepe zikwane zisanu kutako sizina kukwane pepani nena ngutokosa kusanjira sizina kukwane ndimwana osamba ti pepani agogo ananditumatu anakutuma ndani anakutuma ndani ine bwajo malako nduza umakhala ndiwowo unali mama ndikuti umakhala ndiwowo pepani kuti bwajo malako nduza unanduza unatandita iwe usamuka pakhomo panga pano chifukwa sikuchita bwinoyi ukumva unduza unoti nandini nthavu yoti kapena ndikamagwira zintchito zonse pakhomo pano agogo chomwe ndikhululukire ine chomwe ndigwada ine mundikhululukire ine ndapanga china chilichonse pakhomo pano ndakolopa ndatsuka mbali ndapanga chilichonse ine sindikufunanso kupita tifanye ndimufuna mlichonse pakhomo pano
Tabe bwana amba banga bachisi bakhomo pano. Ine sindipita kunyumba gugu chonde mundikhululukire. Akuko ndikhululukire ni chonde. Agogo ni chonde. Chabuno ndala kwisadi kuti ndinangochokosa kusanzikana. Koma bona pa ndikhululukire ndisasanzika sukulira. Agogo ni vere ni chonde. Agogo inu. Agogo chonde ndivere ni chonde. Agogo simunde yankatu. Agogo inu. Agogo ndi yankeni. Weje. Udara kuno. Dulu boleh umenu nani? Dapat samaki. Dapat samaki. Nasa nampak mo bang? Dapat samaki. Mo mo tu nzara nangu no. Undi batas usundi bat. Tafurani. Undi batas usundi bat. Jeni, zoni sini bana wewe sini funa. Undi batas usundi bat. Ndio ile ngufuza undi batas usundi bat. Ibali. Uelewa shaki wamba. Tandise. Ina mungu kamba kanza shaki. Shaki ya kutu wadana. Ino mwana sino wote. Kana ninatabuna kuna jeni, kana ninatabuna kui. Nkani ri ngata kumeni kwa mungu. Ndio madani jeni shakira. Yo jeni. Ndika itsaso ndio hapa. Ukabeza meni makugondera nine. Sibo zimbapanga zimene zimowili Joni. Inaweza fana kako ndi mukuziwa zimene zili mutima mwanga musibo zimoma akula zimene zizi. Mungu olimpigira Shakira. Ina Shakira nasi ana nayi kana. Sina kuona nina. Jeni, sina kuona. Ndiye feti majani mungati kuti madolo. Mwana ndipeza kuti kupanga pocha. Muna gaima bwana kuti mumfesese nkhani imene timakambira na pamene papo. Iwe ndinga kwani sinde kuzipetsa nkhani zopusanga zimene zo ndinga kwani. Ndiye pamene bajamaika kukambira. Kuti zone zikhala kuzipetsa bwana halime zo. Pepani. Zipetsa bwana zine zipetsa. Koma munakacha kumfesesa kae. Nanga mpaka na Mungu nimenyanga ndi. Yo jeni, yo chimwito. Sizolira zo indifuna maki. Ololira ndipatse maki, ndapatse maki pandopo. Sizolira zo ya. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains. Stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with parapain and ibuprofen. The power of 2-in-1. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Changu pamalo.
Anaika Private Primary Schools. Anaika Private Primary Schools. The director of Anaika Private Primary Schools in Liwonde is pleased to inform the general public that schools will open on the 12th